Nws muaj peb leej tub xwb es hnub no hnub nyoog pes tsawg nws hais ib siab. Tas ces mam hais sab uas tswb niam mus rau nyab tswb mus rau ntsuab mus rau uas nyab ntxhais xiv lawm. Kuv yog ib qho kim niam. Ua ib daim niam 20 30 xyoo tom qab na, ho txog nej phaj nej phaum nej ho ua muaj los nej ho ua coj xyaw ntxiv ntawm ntej na. Nab cev kuv ntag mas. Ua peb cev li nab cev twg. Saib daim tiab no zoo nkauj kawg li. Daim tiab no yog leej twg daim na? Zoo nkauj tshaj yom. Lawv tsis paub hnav, muab hnav tsum sab. Zoo kawg. Koj me twb yuav mus tim niam tais lawm. Hnub no peb tus kwv yuav poj niam, lawv yuav mus saib niam tais. Tus no yog kuv niam pog, tus no yog niam hlob. Niam pog, tus no yog tus muam, tus no yog niam ntxawm. Tus no yog tus yawm yij. Tus no yog kuv tus txiv. Tus no yog tus neeg zoo nraug na. Tus no tus kwv me, tus pem no yog txiv yawg na. Tus no tus muam. Niam pog. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom saib cov hmoob sawv daws, nej pab mus follow hab pab mus đăng ký lub YouTube no rau peb sawv daws, ua rau qhov peb, koj txhawb koj kom peb muaj kev lom zem muaj kev vam meej na. Nyob zoo. Hnub no tus kwv thiab txiv yawg lawv sawv kev mus lawm. Tus no peb tus niam ntxawm tshiab, tus no peb tus kwv. Ntawm no yog kuv tus txiv ntxawm. Ntawm no yog tus vauv tshiab. Vauv tshiab, tus me me ntawm no yog tus kwv, tus no yog tus yawm yij, tus no yog tus kwv, hlob tus kwv yog tus. Pom peb, pom txhua txhua li. Nej tso sib kawm tes kuv me. Lub no sawv kev mus saib niam tais los lom zem os, muab tso rau peb tsoom phooj ywg tau saib na. Cub puag no, cub puag na, puag nram tus tsi cub puag. Koj sawv tom no haj pom koj, koj me aiv tag nrho na. Tam no peb yim neej no koj yog tus me koj. Nyob puag nram haj li pom. Thaub nram ntej zog niam ntxawm. Tam no yog niam ntxawm. Tuav no. tseem rau lub tsheb tav kev. Ub na, ub sab dhau os lawm. Koj muab tis rau qab los tau. Mus tsom koj tsom no ne, koj tsom no ne. Ha? Kuv ob lub ces kuv ua hmab vwm kuv kuas taws lawm. Kuas taws tej xwb ntawd. Lub sab xis koj tso qis zog hauv. Lub no. Ib nyuag chom lub mais. Plim pliaj zog. Niam tij, puas tau los tiag? Chụp ảnh mas los yog koj quay video? Video. Video peb rov qab tsav kom dav. Tsuas lub no, lub no niam tij, niam ntxawm Suav, tsuas lub no, lub no. Lom zem kawg li na. No yog niam ntxawm Tshiab. Sib phim kawg li na. Tus niam ntxawm tus txiv ntxawm no mas loj siab zoo nkauj zoo nraug sib phim kawg li. Lawv yuav sawv kev mus saib niam tais, hnub no yog tau peb tag kis. Txawm caij los tsev los tsev ntsiab nkaus tus nyab tes na. Niam ntxawm mus tej no rov qab los. Mus txhob tsiv los. Mus ncaim tau los ces koj tsiv los ua ntej no. Muam ne, muam. Niam ntxawm mus tej no rov qab los. Lawv mus lauj. Tshaw puv nkaus maiv.